Basuo baliak dunsanak netizen yo. Netizen di mano sajo ado, basuo baliak awak jo Kamin Galau, Kaba Minang Garah Lapau. Iko mungkin par nan kalimo dunsanak yo. Bagi dunsanak yang punyo kuota cukuik, mungkin bisa salasai mandanga carito Kamin Galau kini ko. Sakali lai dunsanak, jan baper ndak, jan tasingguang. Iko hanyo garah carito Minang, garah lapau. Nan bakecek urang sanak, nan garah tu yo ka masuak talingo kida, kalua di talingo suok sanak. Jan sampai tasingguang lo sanak dinyo. Iko hanyo garah-garah, carito baambuih-ambuih kecek urang. Urang palapau a mangarati bana jo mukasuik carito ko sanak yo. Kok nan elok, pakai yo sanak, kok nan buruak dibuang yo sanak yo. Baitu carito Kamin Galau kini ko sanak. Kini ko kito sabananyo sanak yo. Awak ko, baso awak ko sabananyo lah banyak tapangaruh dek baso-baso lua. Baso asli awak ko banyak dipangaruhi baso lua, saruponyo sanak yo. Sarupo sarawa. Sarawa tu sabananyo ndak baso awak doh sanak. Itu baso Arab, baasal dari kato sirawalun. Ha, iyo sanak yo. Baitu juo jo kopi. Kopi tu barasal dari baso lua yo tu sanak. Kalau baso awak aslinyo kawa sanak yo. Banyak bana baragam baso nan marubah, nan masuak ka daerah awak ko sanak, baitu majunyo awak ko, sainggo pola pikia awak ko makin maju ka depannyo sanak yo. Sainggo hal-hal yang buruak kito buang, nan elok kito ambiak sanak, jan sampai jalan dialiah urang lalu, cupak dituka urang pangaleh sanak yo. Sakali ni sanak yo, sakali lai ambo kecekkan, kalau baso awak ko iyo banyak tapangaruh dek baso lua sanak. Kalau ko carito Kamin Galau kini ko yo sanak yo. Kito bacarito tantang baso juo masih baru. Baso-baso awak ko banyak nan dipangaruhi dek baso lua. Sampai kito ndak tahu lai bamana asli baso tu. Baso atau baso yang kito anggap tabu salamo ko, mungkin sabananyo dulunyo indak tabu doh sanak. Kok disabuik awak kini ko antahlah yo. Mungkin itu pangaruh zaman atau mindset awak, pola pikia awak sajo nan babeda. Salamo ko ingin marubah awak. Contohnyo mungkin baso nan mungkin kurang lamak didanga dek sanak yo, sarupo pantek itu. Kalau awak sabananyo ndak tahu bana apo arati pantek tu doh sanak. Samo mindset awak lah ditanam dari gaek-gaek saisuak maso pantek tu salah. Jadi, kalau awak basabuik masalah pantek tu, seolah-olah awak lah badoso. Kanai di adaik. Yo sanak yo. Padahal kito indak tahu bana a makna dari pantek tu sabananyo sanak. Iko caritonyo sanak yo. Carito ko nyo hanyo sekedar carito baambuih-ambuih. Carito lapau namonyo sanak. Antah iyo, antah indak carito, namonyo sajo carito. Kok elok dipakai sanak, kok buruak dibuang yo. Jan sampai masuak dalam ati, jan sampai baper lalu sanak. Manganggap iko, manganggap ini sadonyo. Jadi, sabalunnyo sanak, kok ado nan tasingguang dek ka naiak, tagisia dek ka turun, tasintuang kanai sipak yo sanak yo. Talabiah jo takurang, ambo mohon maaf talabiah dahulu sanak. Ba mako dek baitu, nan manusia iyo basipat khilaf nan sanak. Kok gadiang, iyo biaso ratak. Nan ratak tu iyolah gadiang sanak. Kok ndak ratak, itu ndak gadiang tu doh sanak. Plastik namo mah yo sanak yo. Sakali lai sanak. Tapi ko manuruik Kamin Galau mah sanak yo. Kaba Minang Garah Lapau ko, antah iyo antah tidak caritonyo. Kok pantek tu sanak, iyo barasa dari Pulau Jawa kecek urang tu. Iko carito ko. Baa caritonyo, danga dek sanak dih. Danga sanak elok-elok yo. Jan sampai kuota sanak abih. Jan lupo like nak, subscribe, bagikan. Tuntuang bamanfaat. Yo. Hanyo garah lapau ko sanak yo, jan masuak di ati. Kok bakecek urang, kok ado jarum nan patah, usah dilatak di pamatang, elok dibuang ka balakang, usah paambiak pancukia duri. Kok ado kato nan salah, usah dilatak dalam hati, elok dibuang ka balakang, usah manjadi cacek jo puji. Kok salah luruihkan dek sanak yo. Sabab iko ndak baedit-edit doh sanak, lansuang sajo nyo. Yo, jadi caritonyo baiko ba sanak. Caritonyo sajak sasudah Karajaan Dharmasraya ko badiri di Karajaan Siguntuo tu, rajonyo nan maso wakatu tu iyolah Rajo Adityawarman. Nah, rajo iyo ko, Rajo Adityawarman ko, dunsanak, iyo badarah campuran inyo. Induaknyo urang Minang asli. Jadi, alah pasti inyo urang Minang pulo, basuku Paliang. Sabab mangko baitu, ibunyo konon adiak dek Datuak Katamanggungan, sarato jo Datuak Parpatiah Nan Sabatang. Jadi, basuku Paliang labiah dakeknyo basuku ka Paliang, sanak yo. Antah iyo, antah indak tu ndak lo tahu awak doh sukunyo dak. Kok bapak Rajo Adityawarman ko, sanak, itu aslinyo pihak keluarga Kerajaan Majapahit. Anak dek adiak Rajo Raden Wijaya. Jadi, alah jaleh pasti inyo urang Kerajaan Majapahit atau urang Jawa, sanak. Jadi, kalau manuruik urang Jawa, Adityawarman ko asli urang Jawa, itu alah biaso, pasti itu. Baitu pulo kalau urang Minang mangatokan Adityawarman ko asli urang Minang, iyo, pasti pulo tu, sanak. Baa mangko baitu? Mangko urang Jawa bisa mangaku Adityawarman asli urang Jawa, karano inyo mamakai sistim garih katurunan induak. Salah, sanak. Karano inyo mamakai garih sistim katurunan bapak alias patrilineal. Jadi, nyo bapakai garih ka bapak, yo, sanak, yo. Makonyo aslinyo urang Jawa. Sabab bapaknyo iyo urang Jawa. Urang Karajaan Majapahit pulo, sanak. Jadi, indak salah kalau Majapahit tu mangecek maso di Minang ko ado Karajaan Majapahit, Dharmasraya namonyo, yo. Nan kaduo, dak salah pulo urang awak mangeckannyo Adityawarman ko lah urang awak Minang. Sabab itu dek sanak, sabab inyo ko iyo asli urang Minang, ibuknyo urang Minang. Sabab di Minang ko awak mamakai sistim atau garih katurunan ibu atau matrilineal. Jadi, lah samo bana kaduonyo, sanak. Urang Jawa bana, urang awak bana, ndak ado nan patuik dipasalahkan dek sanak. Kaduonyo bana, nan salah tu yo nak, indak namuah picayo jo manarimo kabanaran, itu bana nan salah, sanak, yo. Jadi, ndak guno papanjang carito dek sanak, yo. Baitu pulo urang Minang yo, sanak, yo. Jadi, Rajo Adityawarman ko, sanak, datang ka Minang, ka Luak Tanah Data tu, jo rombongannyo. Rombongannyo banyak, ka mode sanak. Ado urang Jawa. Urang Jawa ko rato-ratonyo waktu tu karajonyo tukang, sanak. Inyo nan pandai batukang waktu tu. Jadi, dibawolah parlangkapannyo kasado-sadonyo, tamasuaklah pantek tadi, sanak. Pantek tadi itu paku tu, sanak. Awak waktu tu lah mangenal paku tu, sanak. Paku ko awak hanyo mangenal pasak. Pasak itu sarupo kayu nan dibulekkan, nan dirunciangkan, itu untuak pangunci siku-siku atau pangunci-kunci nan lain supayo jan lungga. Itu barasa dari kayu, sadangkan paku tu barasa dari basi, sanak. Jadi, awak indak mangenal itu sadulunyo doh. Jadi, dibawolah pantek tadi atau paku tadi dek urang tukang tu ka Minang kamari ko, sanak. Aco, kalau awak ndak mangenal paku tu, memanglah zaman dulu, sanak. Awak hanyo mangenal pasak. Contohnyo, kalau sanak nak pengen tahu, masih ado kini sisonyo, yaitu contohnyo Rumah Gadang Kampai di Balimbiang, Tanah Datar. Ya, di sinan ado Rumah Gadang Kampai itu, lah barusia sakian ratuih tahun, indak ado bapaku ciek lah ado, sanak. Yang ado, ado hanyo pasak yo, sanak, yo. Itu buktinyo maso awak tu indak mangenal paku. Jadi, baitu yo, sanak, yo. Dek dak mangenal paku doh. Di kito baulang-ulang carito ko baliak yo, mampersadahkan masalah carito tadi. Pado maso sadang dibangun Istano Ulak Tanjuang Bungo, sanak, nan kudian dikenal atau familiar didanga, disabuik urang Pagaruyuang. Di saat ko lah pantek ko atau paku ko dipakai, sanak. Yo, baiko caritonyo, sanak. Iko antah iyo antah indak lo caritonyo ko yo. Nan jaleh, iko carito baambuih-ambuih yo, sanak, yo. Pado suatu hari sadang asiak-asiak urang tukang bakarajo yo. Ado urang awak nan sato manolong wakatu itu, sanak, yo. Tibo-tibo urang awak ko tapakiak, sanak, mintak tolong, tapakiak gadang inyo dek kasakitan, sanak. Takajuik urang tukang dari Jawa ko mandanganyo sanak, bagageh inyo balari ka tampek urang awak ko mandakek. Satu mandakek sanak, batambah takajuik tukang Jawa ko. Maliek kaki urang awak ko kiro lah badarah tu sanak yo. Ah, keceklah tukang Jawa ko, "Piye, Mas?" katonyo batanyo. "Iko," jawab urang awak ko sambia mamaliekkan paku nan badarah tu. "Oh, pantek," atau kato urang tukang Jawa tu. "Pantek?" kato urang awak heran, sarupo urang batanyo. Tibo-tibo sanak sadang basiak tadanga suaro urang baangiak, "Pantek, pantek, pantek!" Bagageh tukang Jawa tu pulo maantakan paku untuak mamaku dindiang sanak. Ah, baitulah asa kato pantek tu sanak yo. Iko caritonyo sanak, carito baambuih antah iyo antah indak. Jadi, ambo raso itu mamang baso kito ko mang banyak pengaruhi dari baso lua sanak. Jadi, ndak usah sanak baper jo tasingguang bana doh sanak yo. Iko hanyo carito, carito Kamin Galau, kaba Minang garah lapau. Nan dilapau ko iyo dek sanak, masuak talingo kida, kalua talingo suok, jan dimasuak ka dalam ati sanak yo. Sakali lai, talabiah jo takurang, ambo mohon maaf yo sanak yo. Kok ado kato nan salah, kato nan sasek, talabiah jo takurangnyo sanak, mohon maaf ambo yo. Kilaf jo, kok manusia basifat kilaf yo sanak yo, ndak ado gadiang nan ndak ratak. Jadi, kalau ado dunsanak, jan lupo dunsanak yo. Jan lupo like channel YouTube ambo, Sutan Rajo Pamuncak, share dan bagikan dunsanak. Samoga pertolongan dunsanak nan mambagikan tu mambari berkah dan hidayah, dan ambo doakan dunsanak yo, samoga bantuan sanak tu diberi, dibalasi dek Allah Subhanahu Wa Taala dengan rahmat dan karunia-Nya, serta diberi kesehatan, kesejahteraan bagi kita semua. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum sanak. Sampai bajumpo baliak jo Kamin Galau salanjuiknyo. Tarimo kasih.